بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Tou louanz, tou grander, tou eloz, tou remersiman pou Allah sel. Lape e benediksion lor le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala touzour pou sa lot rankont ki nou pe kapav fer azordi par permision Allah, touzour pou ki nou kontigne ogmant nou konesans konsernan kouma eski nou pou lir le liv Al-Qur'an. Alor, bann frer e bann ser, kouma zot trouv a laryer de mwa, pou azordi, nou regleman ki nou pou ena, se hukmu al-mimi wan-nuni al-mushaddadatayn. Regleman ki konsern noun e mim ki mushaddad. Regleman ki konsern noun e mim ki mushaddad. Nou pou koumanse par definir ki vedir noun e mim ki mushaddad. Apre sa, nou pou koz konsernan sa regleman la limem an detay. Kouma eski nou pou aplik li e eski li obligatwar oubien li permisib pou ki nou fer li? Apre sa, nou pou koz lor prolonzman de nou lektir kan nou aplik sa regleman la. E apre, finalman, nou pou touzour, kom dabitid, nou pou pran bann lexanp pou klarifie sa bann explikasion ki nou pe done anwo la. Alor, bann frer, premierman, kestion ki nou poze, ki vedir noun e mim ki mushaddad? Ki vedir noun e mim ki mushaddad? Vedir enn noun oubien enn mim ki ena shadda lor li. Enn noun oubien enn mim ki ena shadda lor li. Alor, nou pou trouve dan Koran, ena plizier plas kot nou pou trouv inn ekrir noun, apre sa lor li ena enn shadda, oubien ena mim, apre sa lor mim la ena enn shadda. Alor la, kan zot trouv sa, zot kone li rant sou regleman de noun e mim ki mushaddad. Sa se konsernan definision. Definision la li sinp. Enn noun oubien enn mim ki ena shadda lor li. Alor, koumsi nou, nou dir dan tajwid, kan ena shadda lor enn let, koumsi nou pe bizin pronons sa let la de fwa, oubien ena de let ki parey, ki pe melanze, ki nou pou reprezant li par enn sel let, me selman, zot pou trouve lao li pou ena enn shadda. Shadda, se samem sa ti W ki nou trouve kom sinbol. Get lamem, zot pou trouve lor dal, ena li la. Alor, sa nou apel sa enn shadda. Noun e mim ki mushaddad, savedir noun ki ena shadda e enn mim ki ena shadda lor li. Mintnan, ki so regleman? Ki so regleman? Kouma eski nou pou lir li, nou pou pronons li? Premierman, kan ena enn noun oubien enn mim ki mushaddad, ki ena shadda lor zot, nou bizin fer ghunna. Nou bizin fer ghunna. Alor, zot pou trouve la, nou ekrir li fer ghunna, mem pandan liezon. Savedir nou pou fer ghunna lor li, mem ki nou pe liez li, nou pe konekte li avek enn lot let ki vinn dan enn lot non oubien enn lot mo. Alor, savedir mem dan liezon, nou pe konekte li avek enn lot let, ki li swa dan mem mo oubien lot let ki pe vinn dan prosenn mo, nou fer ghunna. E osi fer ghunna mem ki nou pe arete lor sa noun la oubien sa mim ki ena shadda la. Mem ki nou pe arete lor li, nou pe arete lor li, nou pe fer waqf lor li. Par exanp, enn noun ki ena shadda, nou pe fer waqf lor li, kan nou arete, nou bizin fer ghunna. Taler, bann lexanp pou vinn avek nou. Ki li swa omilie, savedir ki li swa omilie dan enn mo, ki li swa o koumansman dan enn mo oubien li dan enn let, savedir li dan komansman d'enn mo, oubien ki li swa omilie, alor nou pou bizin respekte sa regleman fer ghounna la. Prolonzman de nou lektir vedir komie letan, komie harakat, komie segonn nou bizin tini lor li kan nou pe lir sa noun oubien sa mim ki mushaddad la. Komie nou pou tenir lor li, komie nou pou prolonze? De harakat. Nou pou prolonz li de harakat. Mo ti dir zot, enn harakat, nou ferm nou lame, de harakat, li pou tini sa kantite letan la. Alor sa, kan nou pe dir de harakat, nou pe dir swa, dizon, 2 segonn, oubien, kouma mo ti explik zot, kouma bann savan de tajwid zot kont li, nou pou kont de kantite letan pou prolonzman nou ghounna lor sa de let ki mushaddad la. Me selman, kouma mo ti dir zot touzour, ogmant li, ogmant li, fer li vinn plis ki de. Mwa, mo donn zot konsey, fer li vinn trwa. Fer li vinn trwa zis pou ki zot metriz li e toultan li pou reste dan zot lektir. Mem kapav zot pe lir enn tigit vit, me selman zot pou trouv ki sa ghounna la, li pou reste dan zot lektir. Alor, mintnan, seki vinn avek nou, se lexanp. Nou ekrir bann lexanp isi. Allah dir dan Koran, Soura An-Nas, "Minal jinnati wan nas." Nou pou trouve lor noun ena shadda, lor noun ena shadda isi. Nou bizin prolonz nou lektir de harakat oubien plis ki sa. Nou pou dir, "Minal jinnati, minal jinnati," oubien plis ki sa, "Minal jinnati wan nas, minal jinnati wan nas." Alor, sa se lexanp kot lor noun ena shadda. Nou pran lot lexanp. Nou pe efas li pou nou gagn plis plas pou nou kapav ekrir bann lexanp la. Alor, prosenn lexanp nou ena. Nou ena Muhammadun Rasoulullah. Nou ena Muhammadun Rasoulullah. Muhammad, zot trouve lor mim ena shadda. Apre sa, le regleman, ena lot regleman ki vini. Zot pou trouve isi, nou ena tanwin, apre tanwin, nou ena ra. Alor, premie nou, se nou regleman ki konsern nou pou azordi. Kouma nou pou lir lemo Muhammad? Nou pa dir Muhammadun koumsa, non. Nou bizin tini lor sa mim la. Nou pou dir Muhammadun, Muhammadun, Muhammadun. Apre, enn lot regleman ki ena ladan, zis kom enn revizion, se ki ena tanwin, apre sa ena ra. Ki ete sa? Se idgham. Ki kalite idgham? Eski avek ghounna oubien san ghounna? Ra e lam, se de let idgham san ghounna. Alor, nou pou dir, Muhammadur Rasoulullah. Avan lemo Allah, ena dhamma. Avan lemo Allah, ena dhamma. Alor, nou pou pronons Allah labous plin. Muhammadur Rasulullah. Alor, sa se lexanp mim mushaddad. Alor, sa se bann lexanp ki vinn dan bann mo. Mintnan, dan bann verb. Alor, ena laqad manna. Manna, se enn verb. Manna, laqad manna, apre ena Allah. Kouma nou pou lir li? Nou pou dir, laqad manna Allah. Laqad manna Allah. Apre sa, nou ena dan bann let. Nou ena, par exanp, inna. Boukou plas dan Koran, nou pou ena inna Allah. Inna. Nou tini lor noun la de oubien plis ki de harakat. Nou pou dir inna. Oubien nou ena lakinna. Allah dir dan Koran, "Walakinna Allaha yaf'alu ma yasha." Alor nou pou dir, "Walakinna Allah, walakinna Allah." An pasan, lemo lakinna. Lemo lakinna, bann frer e bann ser, dan Koran, ena plas zot pou trouve, anfin, dan Koran, ekrir lakinna de fason. Dan Koran, ekrir lakinna koumsa la la, ekrir li de fason. Zot pou trouve ena plas dan Koran, li ekrir lakinna, li ekrir li koumsa, avek shadda. Ena plas dan Koran, lakinna pena shadda. Ena plas dan Koran, lakinna pena shadda. Ki nou bizin fer? Kouma eski nou arete lor li? Par exanp, tou noun ki ena shadda lor li, kan nou arete, nou pou bizin fer ghunna. Kan nou arete, nou pou bizin fer ghunna. Par exanp, dan soura Ahzab, Allah dir, apre sa nou pou retourn avek lakinna, zis pou ki nou konpran li. Allah dir, "Wa qarna fi buyutikunna." Allah dir dan soura Ahzab, "Wa qarna fi buyutikunna." Nou anvi arete lor lemo buyutikunna. Kouma nou pou arete? Nou dir, "Wa qarna fi buyutikun." Koumsa. "Wa qarna fi buyutikun." La nou arete. Koumsa ki nou arete lor la. Ena boukou lexanp ankor koumsa, kot bann verb zot terminn par noun mushaddad. La nou retourn avek lakinna. Nou anvi arete lor lakinna. Nou anvi arete lor lakinna. Kan nou trouv lakinna ena shadda lor li, kan nou trouv lakinna ena shadda lor li, nou pou dir walakin. La nou aret koumsa. Nou pou dir walakin. Me par kont, ena lakinna dan Koran kot pena shadda lor li. Kouma nou pou arete? Nou arete kouma dir enn noun sakin sinp. Nou pou dir walakin, walakin. Nou aret koumsa. Par kont, si ena shadda lor li, nou pou dir walakin. Parey kouma mo dir zot, dan lexanp, buyutikunna, normalman, li enn sapit arete waqf, li enn sapit an limem. Me la, zis vi ki nou pe pas lor lakinna, e osi dan definision, mo'nn mansionn li, ki nou fer gunna mem kan nou pe arete, lakoz sa mo trouv li inportan pou mansionn enn lexanp, e osi lakinna nou gagn li boukou plas dan Koran. Nou kapav, sapit la, li pou lwin pou ki nou explike, zot pou fini gagn boukou lakinna dan Koran, alor li bon ki mo fini atir zot latansion lor sa. Alor, mo rapel zot, nou pronons li avek gunna, ki li swa mim oubien noun ki mushaddad. Nou resey, nou prolonze de harakat, mwa mo konsey zot al plis ki de, pou ki zot kapav metriz li, e mem si zot pe lir enn tigit vit, zot pa pou manz zot regleman de tajwid. E apre sa, nou finn koz konsernan so regleman, eski li permisib oubien li obligatwar? Li obligatwar, li wajib, li obligatwar pou ki nou prolonz lektir lor la, li obligatwar. E apre sa, nou finn pran bann lexanp. Muhammadun, laqad manna Allah, inna, lakin, lakinna. Kan nou arete, lakin, si ena shadda, si pena, lakin. E apre sa, nou aprann minal jinnati wan nas. Apre, nou finn pran lexanp la, kot kouma eski nou bizin arete lor enn noun ki mushaddad, ki ena shadda, nou pou dir buyutikun, buyutikun. Alor, sa, se nou leson pou azordi konsernan sa nouvo regleman ki nou finn pran azordi la. Alor, se enn nouvo regleman, ena nouvo kiksoz ki mo panse zot finn aprann ladan. Alor, si zame touzour pe ena kik difikilte, zot pa pe gagn konpran sertenn bann detay ki mo finn done, alor touzour retourn ver mwa avek zot kestion e inshallah nou pou eklersi tan ki nou kapav. Alor, pou azordi, nou pou kontigne avek Soura Baqara. Alor, yer nou finn pran premie verse ki ena dan Soura Baqara. Azordi, nou pran deziem e nou gete kot nou kapav arive. Alor, yer nou ti Yer nou ti koumans Soura Baqara. Nou ti lir premie verse. Alor, nou pou relir premie verse, apre sa, nou pou lir deziem verse. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Si zot ena zot mushaf devan zot la, zot pou trouve, e mo pans pa dan bann mushaf ki inprime dan Lenn pou ena sa regleman la. Me zot pou, si, kouma dir, ena enn mushaf ki inprime dan bann pei arab, zot pou trouv ena enn regleman, enn nouvo regleman dan sa deziem verse la. Les mo ekrir li lor tablo. Alor, zot pou trouve dan zot Koran, kot la rayb lao, ena trwa ti pwin. Les mo met li kouler nwar. Atansion, zot pou panse ki li dan sa mo la, sa bann pwin. Alor, zot pou trouve ena trwa ti pwin. Apre fihi lao, ena trwa ti pwin. Alor, bann frer, bann ser, ki vedir sa trwa ti pwin ki zot pe trouve isi la e isi? Plizier plas dan Koran, zot pou gagn sa regleman la, oubien zot pou trouv sa sinbol la. Ena li la, koumansman soura Baqara mem, nou pou gagn li dan soura Ali Imran, nou pou gagn li dan soura Ahzab, e ankor bann lezot soura, nou ena li. Ki vedir sa? Sa trwa ti pwin la vedir ki omwin enn dan sa de plas la, nou bizin arete. Omwin enn dan sa de plas la. Savedir enn ant sa de plas la, plito, nou bizin arete. Nou bizin arete enn ant sa de plas la. Si zot pa pe konpran li, pa fer nanye, li pa tro inportan, me kot li vinn inportan, normalman, kan nou aprann lir Koran, nou aprann osi lir Koran dapre so signifikasion. Me enn debitan, li pa so nivo pou ki li ariv dan sa staz la oubien lir dan sa fason la. Me touzour mo pe partaz avek zot, parski nou pa kone konbien sesion nou pou kapav kontigne fer, konbien lokazion nou pou gagne pou ki nou reisi ariv a sa nivo la, nou pa kone. Me touzour, lakoz zot pou trouv li dan Koran, zot kapav poz kestion, oubien zot kapav pa pe konpran ki vedir sa. Alor, lakoz sa, nou fini dir zot ki vedir sa. Se ki, kan nou lir Koran normalman, nou lir li dapre so signifikasion. Get par exanp, kan de dimoun pe konverse, kan de dimoun pe koze, par exanp, fer koumadir li pe poz lot la enn kestion. Eski li poz li kestion la dan mem tonn, mem lavwa ki koumadir li pe koz avek li normal? Non, nou trouv sa dan plizier sitiasion. Dan plizier sitiasion, plizier konversasion, nou trouve ki ena bann plas kot zot lev zot ton lao. Zot koz enn tipe pli for, oubien ena enn kestion pe poze, li met li dan form enn kestion kot li pe atann enn repons depi sa dimoun la. Alor, Koran osi li koumsa. Koran osi li koumsa. Ena, nou lir li dapre so signifikasion. Ena plas dan Koran, kan nou pe lir, nou bizin lev nou lavwa. Kan nou pe dir li nou bizin, mo pa pe dir li wajib, li obligatwar, kouma nou aprann, ki koumadir enn dimoun li pa fer li, li gagn pese. Non, li pa koumsa. Me enn vre lektir, enn bon lektir, se ki ena plas kan li lir Koran, kouma nou finn aprann depi nou profeser, ena plas nou lir, nou lev nou lavwa. Ena plas nou bes nou lavwa. Alor, nou pena ase letan pou donn plis detay lor la. Inshallah, enn lot lokazion, oubien si zot anvi, dan enn lot sesion, nou kapav donn enn tipe plis detay lor la, par mansionn bann lexanp. Alor, isi, sa vedir ki ena enn dan sa de plas la, nou pou bizin arete. Apre sa, nou pou pran nouvo lesouf, nou pou kontigne lor prosenn mo ki vini. Alor, normalman, kan nou pou lir Koran isi, nou pou dir, ذلك الكتاب لا ريب. Nou pran nouvo lesouf. فيه هدى للمتقين. Sa enn fason nou lir li. Deziem fason nou dir, ذلك الكتاب لا ريب فيه. Nou pran nouvo lesouf. هدى للمتقين. Aster parmi bann savan ki spesialize dan lektir Koran, ena pou dir, dapre deskripsion ki zot pou done, dapre tafsir, dapre explikasion sa bann mo la, zot pou dir, alor non, nou bizin aret lor premie la. Oubien zot pou dir, non, nou bizin aret lor deziem la. Oubien zot pou dir, non, li meyer aret lor premie la, oubien li meyer aret lor deziem la. Me mwa, mo profeser, li, linn fer mwa aret lor kitab mem. Linn dir mwa, isi, nou, nou bizin aret lor kitab. Alor, li ti pe fer mwa lir li koumsa. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Nou bann Morisien, nou abitie arete lor فيه. Nou abitie arete lor لا ريب فيه. Nou aret la. Apre nou dir هدى للمتقين. Alor, kouma nou finn abitie, mo pa le deranz zot lor sa fason ki nou finn abitie la. Nou kontigne lir li koumsa, me zis pou ki zot gagn enn ti apersi ki mem dan lektir Koran, nou bizin, nou lir li dapre so signifikasion de so bann mo. Alor, sa se enn premie lexanp ki nou gagne. Savedir, sa inn vini, Allah subhanahu wa ta'ala limem, so dekre sa, li finn oule ki nou explik sa, e sa finn trouve dan deziem verse ki trouv dan Soura Baqara. Alor, si zame zot pe trouv li difisil pou ki zot asimil li oubien konpran seki mo finn dir, alor pa bizin gagn traka konsernan sa, zot kapav oubliye li, lir parey kouma nou bann Morisien nou finn abitie, nou arete lor فيه, apre sa, هدى للمتقين, nou kontigne. Alor, nou ekrir sa lot bout la, هدى للمتقين. Alor, parmi bann erer ki pran plas, se isi. Apre la, apre nou ena isi, isi e isi. Alor, premie erer ki nou fer, se lor zal. Ena boukou dimoun kan zot lir, nou ti deza atir latansion lor la, zot dir ذلك. ذلك, nou pa dir. ذلك، ذلك. Apre kaf fatha fer k. ذلك الكتاب لا را، را. Ena boukou zot dir لا ريب، لا ريب. Li pa bon. Ra fatha fer ra. Labous ron, labous plin. Alor, apre sa, prosenn erer ki vini, se, kouma mo dir zot, nou, nou abitie arete isi. Kan nou arete lor ha, sa ha la, li bizin sone dan nou lestoma, sa. Sa ha la, se samem ha ki gagn tre, ha fler. Samem ha, li koumsa, sa ha la. Se pa sa ha la, sa. Alor, se ha ki sorti depi nou lestoma, depi nou pwatrinn. Alor, kan nou arete, nou pou dir فيه. Bizin ena sa son kot nou lestoma, nou pwatrinn, li pe rezone. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Bizin ena sa son la. Apre sa, isi parey, ena boukou dimoun kan zot lir هدى، هدى, li pa bon. هدى, sa ha la, se dan lestoma. هدى للمتقين. Ena dir للمتكين، للمتكين, li pa bon. Alor nou pou dir هدى للمتقين. هدى للمتقين. Alor, zot pou trouve ki lor lam dan متقين ena shadda, lor sa lam la ena shadda, avan li ena tanwin. Alor, se enn lexanp de idgham, se enn lexanp de idgham san ghunna, parski ena lam. Alor wi, ena dir متقيم avek mim. Alor isi, klerman, se enn noun alafin. Isi, nou gagn lexanp de idgham san ghunna. هدى لل، هدى للمتقين. هدى للمتقين. Alor, nou pou lir verse la o konple, nou dir, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Alor sa, se bann erer ki nou ena labitid fer dan sa verse, ki deziem verse ki trouv dan Soura Baqara. E la, ofiramezir ki nou pe progrese dan nou lektir, nou pe ale mem, ena bann erer ki mo pa pou reatir zot latansion konsernan sa. Get par exanp, konsernan ra fatha, konsernan ha, konsernan qaf, alor, touzour, la, nou pa pou refer li vinn kouma enn leson pou reatir latansion lor la. Mo zis kapav, kan pe pase, mo pou dir zot li koumsa, me zot dan zot lektir aster, zot bizin fini koumans pronons li bien kouma bizin, respekte tou so bann regleman ki nou finn fini aprann ansam, aplik li bien kouma bizin, e inshallah, zot pou koumans trouv bann ameliorasion dan zot lektir. Alor, sa se nou sesion pou azordi, e inshallah, demin, nou pou koumans avek sapit Ghunna. Alor, demin, nou pou fer sapit Ghunna. Ena boukou ladan ki nou finn fini aprann, e kouma azordi mem, dan mim ek noun, se enn parti de Ghunna. Alor, demin, nou pou pran sapit la o konple, e pou ena bann lezot regleman ki kapav pou vinn enn tipe kouma revizion ankor. Apre sa, lerla nou pou retourn ver nou lektir, nou pou kontigne avek trwaziem verse ki ena dan Soura Al-Baqara. Nou fer dwa avek Allah Subhanahu wa Ta'ala, ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li ed nou pou ki nou ameliore, nou perfeksionn nou lektir de so liv Al-Quran, ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li aksepte nou zefor, li fer nou res sinser dan tou seki nou pe fer pou li, e ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li donn nou tou enn bon lamor, enn lamor lor tawhid, enn lamor kot li satisfe lor dernie aksion ki nou pou fer lor sa dunya la. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.